días, feliz jueves para todos, el Señor los bendiga, los acompañe. Recuerden que aquí los jueves en nuestro hogar de caridad hacemos el almuerzo y la cena para llevar a sus hogares. Qué bueno que nos ayuden, pueden llamarme a este número, pueden comunicarse conmigo o con Carmen Rosa, a cualquiera de estos dos números, y pedir su cena. Es una cena, un almuerzo cada 8 días, y siempre buscamos que sea agradable, que sea bien preparado, que sea sanamente requerido para cada uno de ustedes. Entonces los invito a que los jueves soliciten su cena o su almuerzo y se lo llevaremos, o si quieren mejor pasan ustedes por él, y antes mejor, si aún lo pueden hacer, un saludo a nuestros abuelos. Esta obra de caridad comenzó desde el año finales de 2015, 2016 se empezó a ejecutar la obra, empezó a recoger los recursos, se compró la casa, se construyó el edificio en el finales de 2016-2017, y pues desde ese momento empezamos a recibir adultos mayores, y casi todos los días alguien llama solicitando información que conocen, que le han dicho, que le preguntan. Es decir, que vale la pena. O sea, esta obra no fue construida en balde, no fue construida simplemente por aparentar o presumir o para mostrar, no. Esta obra se ha construido es para el servicio, y desde el momento en que se empezó a recibir a un adulto mayor hasta el día de hoy no hemos parado. Con todo y persecuciones, con dificultades, con necesidades, pero aquí vamos con la ayuda de Dios y de cada uno de ustedes. Voy a leer aquí el Evangelio según San Mateo. Dice así, capítulo 11. En aquel tiempo exclamó Jesús: vengan a mí todos los que están cansados y agobiados, y yo los aliviaré. Carguen con mi yugo y aprendan de mí, que soy manso y humilde de corazón, y encontrarán su descanso, porque mi yugo es llevadero y mi carga es liviana. Mi yugo es llevadero y mi carga liviana. Dice así el Evangelio de hoy, por boca de nuestro Señor Jesucristo. Vengan a mí los que están cansados y agobiados. ¿Y cómo los aliviaré? Carguen sobre ustedes mi yugo. Es algo que siempre me ha impactado, porque dice Jesús: ¿están cansados? Vengan y más encima carguen mi yugo. O sea, lleven a sus espaldas también mi cruz. Entonces podríamos preguntar, pero no es que estoy cansado. Si estoy cansado no puedo ni con lo mío, ¿cómo voy a cargar el yugo de Jesús? Sí, buena pregunta, ¿no? Inteligente pregunta. ¿Cómo, si yo me siento rendido, cómo llevo el yugo de los demás? O el yugo de Cristo, y ahí viene, ya lo dije, ¿no? ¿Y cuál es el yugo de Cristo? Pues la cruz de los demás. Yo descanso, podríamos afirmar hoy con el Evangelio. Yo descanso en Dios cuando no solo llevo mi cruz, sino que también llevo la cruz de las personas que me rodean. Y eso es completamente contradictorio, porque la mejor manera de descansar a la manera mía es soltando mi cruz y menos llevar la cruz de los demás. Jesús dice: el que quiere seguirme, tome su cruz, y más encima hoy el Evangelio remata: tome su cruz y lleve mi yugo. ¿Qué quiere decir eso? Lleve la cruz de otras personas que se le acercan, y encontrará descanso. Misteriosa y milagrosamente sí. Yo encuentro descanso cuando llevo la cruz de los demás. Esta obra del ancianato del hogar de Cariana y Joaquín me ha servido para comprobar esa realidad. No solo llevo mi cruz, llevo la de un grupo de abuelos, y he encontrado descanso en el Señor. Que Dios nuestro Padre Celestial nos ayude a entender que no es soltando mis responsabilidades, sino asumiéndolas, e incluso atendiendo a otros que están sufriendo más que yo. El Señor así me dará descanso en Él, me dará regocijo, fortaleza, y me alentará para continuar cada día. Amén. Amén. Feliz día para todos, el Señor los bendiga, los acompañe, que Dios nos ayude a llevar nuestra cruz y la de nuestros hermanos. Dios les bendiga.